Lakhayeng ko ratrok Dwarbaguri MEC constituency ke parlo Lokhimijuri Sarthe Rongphar Balijan arong along Mondol Phangcho arji ke dingklui pen keso kachelang jiaphan Karbiang Autonomous Council along an ke patibok. Lason si Lokhimijuri Sarthe Rongphar arong amikar Mondol Phangcho keso cheklojon serkep pangji ponlo. Ahem malong kedo anasonamung anta chejor lablo. Lapen keso kachelang jiaphan sitami boka ghat Kamalamiri civil along ansi damlo. Lapen boka ghat along ki un ilupusi puthot Jorhat Medical College and Hospital along an keso chelang damlo. Sedami Jorhat Medical College and Hospital along ta un idetsi non ke puthot Guwahati ansi keso kachelang dam jiaphan toy ponlo. Lasi Karbiang Long Autonomous Council lapen team Karbiang Long lapen Anparta Education EM mate Dwarbaguri MEC Richard Tokbi lapen VDC Chairman Sarthe Rongphar tum kisung ke phodet abang Mondol Phangcho pen nang rabvek tha posi kachunuri padopon. Anparta komadni ningke me bang pabang pi jongsi ke rabdunji ning hangdo polote la screen along ke paklang pon account number 74490020327 along Pumri not. Lapen phone number laki 9387461299 hello. Thake nilitung ke je dak buka khat pon lo buka khat pen pon lo dak pen ako refer to de lo ha jurhat pon pen ke la tangka ke dor de pen masih amase ako hadak pen da cewan to de lo joni ni tumangi o kisso bange kon bagar ji ding boy ni ke kiso bang ke ne ke ere ciklo jontrok si bag do nang po Karbiang Long Autonomous Council lapen Dwarbaguri kecari education EM sar Richard Stock biapan kopi loy pudam bonang litum hin pen ke nere tung ki pu dami bang ke la pohla ja alang litum phan je kerap ka chuhang ji pusinil tumang ke chuning ri lo jo asi alang litum unan pen ke nang bor pidun tha pusinil tum chuning ri lo la pendak VDC chairman sitami du nali hin ben VDC chairman phan sitami kopi loy pudam ikpoke VDC chairman bhanta lasi nil tum pudam lo je nil tum long ke khidata ek der lo lasi chainong bianta pen jor si mane chelang pon bom lo lasi non bang ke khidat ka bia jok si lasi VDC sar phan sitami kachuning ri lo je nang rap dun tha Dola marapen arji son Rongphar Karbing Long Lai.